Pengen balik muda, pengen muda. Jadi sih melembung bener. Apa sih Pak RT diketahuan begeli begitu? Biasa kan. Bibirnya kayak tomat, bibirnya kayak tomat. Apanya? Bibirnya kayak tomat. Itu remnya. Tomat. Rem. Udah, ya, mak cepetan banget, cepetan duluan Mak. cepetan. Anu Titin tuh, Titin lebih pola itu. Kan. Iya, ntar sore saya Oh, ini kerjain dia Pak RT. Bukan mau ke rumah temennya. Heeh. Tuh. Ini Duit. Duit. Udah bagi duit. Ini belum. Ya, ntar dulu, ntar saya ganti dulu kekurangan, ntar. Lagi enak, saya ganti, kan. Atas TV kali saya main-main, ntar deh. Udah duit. Berapa, Mak? Nah, itu kan 3.000. 500. 500. Lalu dia bilang 500 ini nyatut mulu. 5.000. 500. Tuh, 500 kan? 500. 5.000. 500. Tuh. 6. Jadi, Mpok terimanya 2,5. Lu. Ini mah kalau nggak Mpok kan duitnya Mpok terimanya 2,5, saya 2,5. Kasih gope, Mak. Nyatut aja lu. Tenang aja. 5.000, Pak RT. Semuanya tuh. Katanya. Ya. Tuh. Ini tuh. Tuh. Dua. Tuh. 2,5. Ini Kurang 2,5. ya kan terimanya 2,5. 5.000. Terimanya mati 2,5, malikannya 2,5. Berarti dia denger tadi. Oh, budak sama duit apa lu? Ya, Mat, kerjain, Mat, tuh. Ya, tenang aja. Aduh. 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 Apaan tuh? Ada kolok siapa tuh? Kolok dari mana? Ada itu bunyi. Oh iya tuh. Apaan? Kolok. Apaan? Lu nunjuk-nunjuk gue apaan? Oh, Mak, udah mau punya anak lagi, Mak. Punya anak dari mana? Bapak lu juga gak ada. Dari mana datangnya punya anak? Kok nggak bilang-bilang sama Ahmad? Ini pasti. Mat dandanin, Mat. Pasti apaan? Tuh. Ada orang bunyi di dalam rumah itu. Lem, lem. Kelem. Lah, lem bunyi. Orang wah, wah di dalam rumah pasti si Eti ada apa-apanya nih. Apaan sih Mari ngejajak ini nggak ada nuduhnya. Wah, tuh. Ada orang bunyi Pak RT di dalam. Makin bau. Beres nih. Buset. Orok dibaut. Orok, wah, wah di dalam rumah ini. Lah, pakai itu pakai baut 10 juga kuat. Lah mati tuh bocah. Orok bunyi. Wah, wah. Orok. Lu mau kemana? Nggak ada anak orok dari mana? Nggak percaya. Biarin dia kita tinggal. Biarin. Coba. Mau nggak percaya pasti lu ada apa-apanya lu. Enak aja, nuduh-nuduh. Anjir. Mak, mak. Bangun, Mak. Bawa kakinya aja, bawa kakinya ya. Mak, mak, mak. Aduh. Mak, bangun, Mak. Kenapa, Mak? Aduh, ngigo. Jangan gigo, Nek. Ngapa lu pada ngapa? Ngigo siang-siang begini. Gua ngimpi bukan ngigo. Tidur kelojotan begitu. Apa sih? Lagi ngimpi, Pak RT. Hah? Ngimpi saya. Udah mancrot lagi. Mimpi apa, Mak? Iya, jadi mengejutkan. Ngimpi saya, Pak RT. Jadi Pak RT pada kemarin kedengeran kali ya? Ya gua kedengar lagi makanya saya ngelari juga. Saya ngimpi jadi orok. Ngigo. Iya, ngimpi. Ngigo, ngimpi anu li. Ya, ngimpi. Gua mau jadi Ngimpi lagi. apa? Ngimpi jadi orok. Kok jadi orok? Ngorok. Mulas. Nih, Ti. Orok, ngimpi jadi orok. Oh, kan nenek ngimpi ngimpi jadi orok. Bukan, saya kepengen muda lagi. Ya, Terus gimana? Gunung Teralun. Gunung Teralun. Muka udah berdiri pengen muda lagi. Ngimpi jadi orok. Ya, Terus? bapaknya kuda. Kalau kuda samping bilangin. Udah kayak parah begitu. Kan, bukan orang gimana? Kuda mau apa kuda? Masa saya punya bapak kuda? Maksudnya pengen balik Muda. Pengen jadi muda. Iya. Aduh, lakukan cucu kayak gitu gedenya udah. Jadi saya makan duku dari dukun, kebanyakan. Oh, makan dukun. Makan dukun. Yang makan dukun gandaruwo. Dia makan dukun. Kalau orang ngomong kali dengerin sih, jadi Nori makan dukun bener ya. Makan duku Dari dukun. Makan dukun masa Dracula. Oh, makan duku. Iya. Duku dan dukun. Iya. Dia datang ke rumah dukun kali ini. Iya. Impiannya. Maksudnya supaya balik muda. Pengen muda lagi ke orang-orang. Makanya nenek-nenek jangan terlalu banyak menghayal. Jangan terlalu banyak pikiran yang bukan-bukan. Kenapa sih, Mak? Bapak yang muda lagi? Akibatnya jadi begini nih. Gua kesel, gua udah pengen dikata-katain mulu tua, dikata-katain nenek. Emang mah muda? Pengennya mau muda ya tua. Udah dikatain tua pakai marah. Iya, tua. Udah abang udah tua itu dikatain tua. Kudunya udah tua dikatain peot gitu. Jangan suka marah. Emang orang udah tua dikatain tua. Saya aja dikatain katanya masih bocah masih kagak marah. Siapa yang ngatain? Gua gampar orangnya. Siapa yang ngatain? Masih ngatain surat bolot kali masih muda amat ya. Bukan begitu yang benar. Boleh katanya budeknya bikin parah begitu yang gue dengar. Iya kata gitu. Iya. Iya gua heran ya. Lah, Bagaimana kelihatan itu orang ya? lah bagaimana? Kayaknya yang parah budeknya. Udah tua. Pikir-pikirin kapan kita matinya. Nggak usah pakai belagu segala rumah dukun balik muda. Taruhnya jangan makan duku. Kapal ditelan nggak bakal muda lagi. Maka sekarang kita begini, kita yang terimakan aja dah. Yang mana badannya? Nah, ya enggak? Kita emang udah jatah dari sono pertamanya muda, akhirnya tua. Itu udah dari sononya mah. Jangan terlalu menghayal. Lagian, Mak, siapa sih yang ngatain? Gua ada asal ada ngomong orang angsip juga ngata manggil emak, manggil apa gitu. Gua pengen kapan gua muda lagi kayak orang-orang Mau gitu. dipanggil apa sih? Jadi Manggil emak. mimpi. Pengen ngimpi. Karena dari pikiran begitu. Iya. Tuh. Ini kemarin ngimpi nih. Bukti. Ngimpi apa? Ngimpi kencing. Kencing, kasur lepek. Sekarang mah begini resep orang tua supaya baik muda gampang. Kalau emak mau ngerawatinnya, ini ilmu bener-bener dari saya. Ilmu apa tuh? Bagaimana caranya? Cari air kocoran yang ngocornya kira-kira madep ngidul. Nomor mudik. Di kali atau di kali dah umumnya mah. Cari air yang lari yang ngidul. Terus? Bawa itu kocoran gede, emak diem aja. Begitu air banjir datang, emak turun. Oh, nanti. Mudah-mudahan mah. Nanti muda. Hanyut. Iya. Muda. Kalau gitu. Udah, udah. Jangan banyak pikiran Udah, udah, apa-apa. tua. Mak, urusin mak tua tuh. Oh, biarin dah tua ya tua, biarin dah saya nggak kemana-mana dah, saya nggak mau Tua ngajar. mau kemana emangnya? Ya dah. Iya, makasih, Mari, Pak. Hati ya. Iya.